Bonjour, صباح الخير. هنتكلم النهاردة على الصوت U. On va parler aujourd'hui du son U. الحقيقة اللي لاحظته في تجارب مختلفة في التعليم للعرب الناطقين باللغة الإنجليزية إنه بعد حرف ال E والصعوبة اللي فيه بما إنه فيه تفرعات كتيرة والأصوات اللي ينتجها ال U متعددة وهي بدورها ليها أنواع كتابات كتيرة جدا. Alors, le E avec tout ce qu'il représente comme complications pour les anglophones, que ce soit pour la prononciation, que ce soit pour la diversité des sons qu'il produit, d'accord, et ces sons en soi en plusieurs graphies. Alors, le son U est, à mon sens, placé comme deuxième difficulté, d'un point de vue bien sûr prononciation pour les anglophones. يجي بعد كده حرف اليو بعد الصعوبات اللي بيقابلها الناطق باللغه الانجليزيه بالنسبه للأو يجي بقى le son U كصعوبه من ناحيه النطق. Alors, nous allons commencer par une petite description, d'accord, une illustration si vous voulez. Donc, une sorte de schéma du visage, d'accord. Lorsque donc on prononce le son U. دلوقتي هنشوف مع بعض ازاي صوت U بيترسم على الملامح. مش ملامح الوش كلها جايز بس هنقول البق اللسان وكده يعني. OK. Alors, lorsqu'on dit, suivez-moi, lorsqu'on dit U. Alors, عندنا البق كده دائري، اوكي، مفتوح شويه، بصوا كده U, d'accord. Nous avons une bouche ou des lèvres un peu arrondies, d'accord, une bouche un peu ouverte. ولو نركز si on se concentre maintenant pour la langue، حاولوا كده تركزوا مع اللسان، لسانكم من جوه لما تعيدوا معايا دلوقتي نطق الU، اوكي، نقول U. هتلاحظوا ايه؟ هتلاحظوا انه اللسان لقدام شويه، la langue est en avant, ok, et que la langue touche les dents d'en bas، يعني اللسان بيلمس السنان اللي تحت. بصوا كده U. طبعا انا هحاول دلوقتي اعمل نوع مراوحه، هي مش مقارنه بمعنى المقارنه بس هي مراوحه مع حرف الاي، هتساعدنا اننا بشكل ما نميز بين الاثنين ونقدر نخرج بكده بنطق الحرف اليو يكون افضل، اوكي. وكمان هتكلم كمان على او. بصوا كده او بيتطلب انه البق بيبقى قدام اكتر من الاو. بصوا كده ده او، شفتوا او البق بيبدا او الشفايف بتبقى لقدام اكتر، بيختلف، اوكي. alors عشان نساعد نفسنا شويه مش هنبتدي نتكلم على الU كده او ننطقه لوحده. les premiers exercices التمارين الاولانيه هتكون on va associer une consonne A, I et des consonnes, on va dire A, I et des consonnes A, U. احنا هنحط des consonnes مع الI ونشوفها بتتنطق ازاي، و des consonnes مع الU، ok. Alors, on va commencer. هنبتدي، تمام. Alors, on va dire B, U, bu. C, U, Q. D, U, du. F, U, fu. G, U, gu. J, U, jus. K, U, Q. M, U, mu. N, U, nu. L, U, lu. R, U, ru. P, U, pu. S, U, su. T, U, tu. V, U,
vu. Z-U, ZU. Maintenant, on va prendre le I, d'accord? Alors, B-I, BI. C-I, si. D-I, di. F-I, fi. J-I, ji. K-I, ki. L-I, li. M-I, mi. N-I, ni. P-I, pi. R-I, ri. S-I, si. T-I, ti. V-I, vi. Z-I, zi. D'accord? Alors, et vous répétez cet exercice. Et vous le répétez. والتمرين ده نعيده مرات كتير. اوكي؟ alors finalement في نهاية الأمر عندنا بصوا هنا U I U. alors vous répétez cet exercice hein. بنكرر التمرين ده U I U I U I. vous voyez? U I U I. ça va? alors maintenant on va prendre quelques exemples des mots et des petites phrases prenant un verbe qui contiennent U et I. دلوقتي هناخد بعض الأمثلة كده كلمات أو جمل قصيرة ضمير وفعل فيهم حروف ال I وال U في نفس الوقت. alors on commence par les mots نبتدي بالكلمات زي مثلا كلمة abusif abusif articulaire articulaire usine usine issu issu. d'accord? alors maintenant les phrases دلوقتي الجمل القصيرة tu illumines tu illumines il chute il chute il use il use. d'accord? et vous répétez tout le temps hein, vous vous exercez وتكرروا كل ده كتير نكرر كتير لغايه هنلاقي نفسنا شويه شويه النطق بتاع اليو بيتصلح. اوكي؟ alors on va finir par une exception. هنكمل الفيديو بذكر استثناء صغير انه لو سون يو صوت اليو ممكن يتكتب بشكل تاني غير يو غير حرف اليو يعني وهو لما نعمل الكونجوغيزون صرف le verbe avoir لما نصرف le verbe avoir d'accord au passé composé يعني في الماضي المركب فهنقول j'ai eu ال U دي اللي انا نطقتها بتتكتب في الواقع EU ودي بتشكل une exception استثناء. sur ce je vous souhaite bon succès. À bientôt.